nukjakliya BJP bodolni kaisa phano joining panda, nukjakliya BJP bodolni kaisa phano kuthumlaima panda. Yango phiyaba Tipra Mothani khe sal choya karwino panda khlaijagwi tongo eba khe joining panda khlaijagwi tongo. Omo hai kheno tini pha salo haino hai Tipra Mothani kotor joining panda Surma o songchajak kha. Aro BJP yakarwi 38 nukhungni 142 voters Tipra Mothani bana romkha. Panda o manjak phaikha Surmani in charge Samol Sarkar, YTF ni Central Working President Jiten Debbarma, Central TWF ni member Mary Debbarma, Surma Block President Tushar Kanti Debbarma, Surma Block Vice President Shanti Debbarma akon song. Jotono khulumkha, chini je Tiprasa exclusive nai tongnai lukurokno, hwnkhe bises khlai tini oro kaisa joining program wngo chini Mohabir bazar o, hwnkhe o jaga joining program o je wngmani yagulo, hwnkhe chwng kisa chwng tabuk public review chwng nalainai, hwnkhe chini oro takhuk khoroksa tongo, takhukni bumung? Nolraja Halam. Acha, hwnkhe tini oro je joining program wngwi tini bahai ma tongkha nwng sagradi? Obo belai tongthok kha, tini i Mahabir cha bagano i hati o joining program wngmani. Karon chini i Mahabir elaka birat ekta point jaga, chini i hati o phaiwi chwng khlaimani. Oboni twi belaino hambai rikha Mahabir jara joining khainai rokno. Hwnkhe phainai Bidhan Sabha election o mane bahai ma tong je oroni lukurok je bubagrano chajago hwnwi nwng bahai mane nini experience? O tabuk sanani naikha obo motamuti by election ni slai tabuk motamuti jotono ham, tamo hin kaham. Chwng feel khai gurogoi naimani. Tinibo chwng nukha je Mahabir cha bagani ekjon selected member Sujit Munda, bobo tini join khaikha. Bobo sai tongo tabuk tai phainai, norok nukha na, tini lama rok atkewi tini. Erporeo motamuti i jagao borok sok phaikha. Do, hwnkhe do hambai chini takhukno. Chini nai tongnai takhuk bukhurokno aswkno tini sanani muchungo. Jotono hambai. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha! Bubagra long live! Bubagra long live! Nobagata Tipra Motha স্বাগতম! Nobagata Tipra Motha স্বাগতম! Nobagata Tipra Motha স্বাগতম! Nobagata Tipra Motha স্বাগতম! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! YTF long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha! Tipra Motha! নমস্কার। প্রথমে মিডিয়া বন্ধুগণকে প্রথমে ধন্যবাদ এবং এখানে উপস্থিত যারা নেতৃবর্গ রয়েছেন, বিশেষ করে আমাদের ব্লক প্রেসিডেন্ট তুষার দেববর্মা মহোদয় এবং কুমার হালাম মহোদয়। আজকে আমরা এখানে তিপ্রা মথার উদ্যোগে এই মহাবীর বাজারে একটি সভা হয়। এই সভাতে একটি যোগদান সভাও হয়। এখানে 38 পরিবারের 142। 142 ভোটার এখানে মহারাজকে এবং তিপ্রা মথাকে আরও শক্তিশালী করার জন্য আজকে এই সভাতে যোগদান দিয়েছে। ওনাদের একটি লক্ষ্য, আগামী 2023 এবং আমাদের যে ভবিষ্যৎ, এটাকে পরিবর্তন করার লক্ষ্যেই ওনারা আজকে মহারাজকে এবং তিপ্রা মথাকে সমর্থন করেছেন। এবং এখানের জনগণ এই প্রোগ্রাম করার পরে এটাই বোঝা গেল যে এখানের লোক খুবই উৎসাহিত। কেননা দীর্ঘ 70 বছর ধরে এখানে যে হিন্দুস্তানি ভাইদের প্রতি যে একটি যে কোনো সরকারই হোক, কি সিপিএম হোক, কি বিজেপি, কোনো সরকার ওনাদের জন্য বা ওনাদের এই এলাকার জন্য কোনো কাজ করেনি। সেটাকে তারা দেখে আর এটাকে বুঝেই তারা এবার নতুন একটা সূর্যের উদ্দেশ্যেই তারা তিপ্রা মথাকে এবং বুবাগ্রাকে সমর্থন করে আজকে যোগদান করেছেন ওনারা। কত পরিবার? আজকে 38 পরিবারের 142 ভোটার যোগদান করেছেন ওনারা। আচ্ছা, আপনি কেন তিপ্রা মথাকে বেছে নিয়েছেন? আমি তিপ্রা মথাতে বেছার কারণেই হলো এটাই যে আমি প্রথমও বলেছি, এখনও বলছি যে আমি চাই আমার যে মহাবীর চা বাগানের যে শ্রমিক আছে তাদের সুযোগ সুবিধার জন্য, তারা যে বিজেপির যে দুর্নীতির যে প্রভাব, এই প্রভাবটাকে হাটার জন্যই আমি তিপ্রা মথার হাত ধরেই আজকে এই জনগণকে, আমাদের যে মহাবীর জনগণকে আমি একটা ভালো সুযোগ করে দেবো, যাতে তারা এই তিপ্রা মথাকে যাতে তারা জীবনেও ভুলতে পারে না, আর এই তিপ্রা মথার হাত ধরেই তারা চলতে পারে। এই মিটিং এর, এই জয়েনিং এর আগে আচ্ছা, এখানে কিছু বিজেপি দ্বারা কোনো বাধা সৃষ্টি হয়েছে, এমন কিছু শোনা যাচ্ছে। এটা তো হয়েইছে, কারণ গতকাল থেকেই, গতকাল থেকে না, এটা 15ই নভেম্বর থেকেই এটা তাদের চলছেই, যে আমাদের উপরে আক্রমণের উপরে আক্রমণ, একটার পরে একটা চলেই যাচ্ছে তারা। এটা নিয়ে আমরা ভয় নেই, কারণ আমাদেরও পক্ষে আমাদের তিপ্রা মথা বুবাগ্রা আছে আমাদের সাথে, সারা জীবন থাকবেন বলেছে। আর তোমাদের উপরে হাত যদি তুলে, তো আমি 100%-এর 100% তোমাদের সাথে থাকবো, এটাই বলেছেন। আজকের যে জয়েনিং সভাতে কার নেতৃত্বে এই জয়েনিং সভা আয়োজিত হয়? এই জয়েনিং সভাটা আমাদের যে 46 সুরমার যে আমাদের ক্যান্ডিডেট বাবুরাম সতনামী এবং আমাদের পবিত্রদা আছে এবং আমাদের ওই যে শ্যামল সরকার আছে, তাদের নেতৃত্বেই এই জয়েনিং প্রোগ্রামটা হয়েছে। No hambai ma rwo. Tini chwng oro kaisa Bagan Bazaro kaisa joining soba khailaikha. O joining soba o 38 jona, 38 family, 142 voter chwng mankha. Belai kheno tongthogo tei khakchango. Tai oro sanani naimani khe hai se, chwng tini oro program khlainani thanglaimani jorao belai kheno kebengmung phaikha. O kebengmungno chwng tini abono kebengmungno chwng fight khlaimani bisingtwi khlaino chwng tini oro program kaisa songchajakkha. Hinkhe belai kheno ang sanani muchungo tei kaisa chini bubagrani je naharmung, chini bubagrani naharmung je uklogo uslui tongnai jatirokno bwskango tisanani bagwi. Tai chini je tabuk songothon kaisa khajakkha thangnai 13 tarik November, chini TCF, Tripura Citizen Federation hwnwi yakunwi tini joto SC tai minority, tai nini OBC, others bebak no twi no tini kaisa songothon khajakka. Amo sudu chini borok, chini Tiprasa kungthai bara simi kwrwi bebak no twi no chwng bwskango agogwi thangnai samung khlainai hinwi chwng uansuk laikha. Uansukmani bisingtwi no chini bubagrani uansukma bai, chini uansukma bai bebak no chwng success wngnai, chwng bwskango agogwi mannai. Tai chini ui Surma Bidhan Sabha o chwng Tipra Mothano chwng joy khlainai hinwi chwng tini oro media ni bwskango kok narogo. Puilano chini takhuk, chini media no belai khe hambai. Chwng tini oro Mohabir Bagan Bazaro tini o panda chengsamani khai, panda chengsanai phaisingo belai khe chwng lamao kasujak kha, hai wngkha, hai phano chwng oro purai 150 family moto joining tongmani. Phiyaba o kasujakmani ba chini problem ni bagwi chwng 38 family no oro joining khlai rikha, 142 voter. Ang obono sana muchungo chini Surma basirok thani 46 Surma Block Committee hoite je phaidi chwng jotono tabuk changori khaui 2023 ni chobao ongkhorlainani bagwi chwng ma chaitok laisinai. Chini Tiprasarok je tabuk kwchak kuphuro himwi tongnai je kha siyarok, phaidi chwng jotono Tipra Motha phaiwi bubagrano, bubagrani yak kwrak khainani bagwi chwng logi rinani bagwi jotono no koinai. Te o kokthai uansukna nango. Tabuk kung kolok kung bara hinliya, jehetu wanjwi bosongni bororok bo phai, jehetu chini Tipra Mothano logi ri phaikha. Phaidi chwng Tiprasa wngwi Tiprasano siniya khlai Tipra Mothano chwng logi ri maya hwnkhe chini bobisot tamo wngnai, chini thinang tamo tongnai, oborokno uansukna nangnai. Phiyaba chini choba kaisano, Chwng oro choba khai tongmani tani bagwi chini thinangni bagwi chwng Greater Tipraland nango hinwi chwng jotono samung, jotono saiman tongo. Phiyaba chini Tiprasa rok tabukbo je lama kokoi mokoi him tongnai rokno ang koinai phaidi, chini Tipra Motha o join khai phaidi, Tipra Motha o phai jotono samung khlai lainai, chwng bukung bara thansa wngwino samung tangnani bagwi ang joto bukung barano poila koinai. Phiyaba oboni bisingo bo chini 20 dophani je wanjwi bosongni tongnai rokno bo ang belai khe hambai yapharo tinini o program ni bagwi. Ang last o kokno sanai, chwng kiriya kebono khaino chwng samung khlai tongo, phaidi norokbo tei kisa phan rikhai chwng teibo bwskango agugwi samung khai thangmanai. Oboni bagwi ang chini Surmabasi Tiprasa rokno koinai, 2023 ni choba o ongkhornani bagwi bwrwi chwla jotono mililai phaidi chwng changori khlai ongkhorlainai. Ani obono koimung tongnai chini Surmabasini thani. Tipra Motha long live.